Beata es Maria, que credi disti, per ticientur in teque dita suntibia domino, alleluia. Magnificat, anima mea Domino, et esulta in spiritus meus, in Deus salutari meo, cuia respexit humilitate manciles mure, et cenim et sopreatam benicent omnes generationes, cuia respexit micimaria qui potences, et santum noveneius, et quise ricordia eius a progenie in progenies, diventibus Deum, veci potentiam in brachios cuo, dispersit superbos mente corpis tui, devosuit potentes desede, et saltami humiles, et surimientes impreditoris, et divites divisicinares, succedit Israele muleum su, recordatust misericordies, recordatust misericordies come, sivud lõputus est a pardes nostros, abram et semini eius in segura, gloria, patrie et figlio, et spiritui santo, sivud erat in principio, et nunc et sempre, et in secula, seculorum ame. maxime oles. peat iest Maria, que credi di Ristiri, per ticientur in teque di Ristiri, rewardi eius a progenies. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.